Sij hawm 9 lim thaus, zwj tim 5, 5 quas ntuj, faj 22. Kab ntsab koom xeeb nyab xeeb. Hais txij los rau tus siab zoo sau ntawv txhua txhua zaus thiab tus tshiab tus qub, nqa tes ua tsaug nej cov dej siab dej ntsws tuaj txhawb nqa rau kuv Hmoob Luj Puas. Kuv tsis tau ntsib nej los yeej zoo siab rau nej txhua tus kom nyob kaj siab huv si raws li koj txoj kev cia siab. Yam phem yam tsis zoo cia nquam mus rau mab rau suav, nrog dej nag huab cua tshuab mus rau hnub coog los yog hnub kawg. Tsis txhob los aiv rau kuv cuab Hmoob los yog kuv tsev neeg Hmoob Zoo, kom nyob kaj siab huv si nyab xeeb koom zeej. Ntawm no kuv muab ib nqe lus uas txawv txawv thiab tsis tau paub thiab ntshaw ntshaw tsis tau hnov dua tso tawm nrog huab cua tuaj mus ceeb txog rau sawv daws thoob zeej tus caum mloog thiab tau hnov thiab tus tau pom tau hnov los lawm. Hais los txog 2022 xyoo no mus, nej cim tseg tam sim no tus COVID-19 ntawd twb ntsiag lawm, pib kiag tus kab mob kas cees tawm tshiab no mob txhua txhua tsev neeg tsis tuag neeg. Thaum twg tus no ib ob xyoos no yuav ntsiag mus, ces Hmoob thoob plaws lub qab ntuj yuav tsis ntshai txoj kev tuag thiab yuav tsis ntseeg txoj kev tuag lawm. Tus ncauj loj yuav hais lus phem ntau, tus tsis txawj hais lus yuav tsis ntseeg nws tus kheej lawm, hais tias lub ntuj dag. Hais meej tseeb rau Hmoob hais tias tus COVID-19 yog ib tug ceeb sob xa xov tus vij tus swv los ua ntej, tom ntej mam muaj tus npog ntuj los rau noob Hmoob thoob plaws ntiaj teb. Qaum ntuj twb los qhia tus COVID-19 hais tias tom ntej ub neeg yuav tuag meem mias txhua txhua lub teb chaws. Tus hlob tus yau tus laus tus hluas nej twb pom, qhov txhia qhov chaw txhua lub teb chaws yeej npog ntaub tuag. Tom ntej no txoj kev tuag los yuav zoo li nej npog ntaub. Yog leej twg tus twg tsis npog ntaub, tus ntawd yuav dim txoj sia. Yog tus twg npog ntaub ob txheej peb txheej, tus ntawd tus yuav tuag ua ntej, tsis hais ruam tsis hais ntse, yuav tau tuag ua ntej. Hais los txog ib nqe lus tsis tau hnov dua thiab. Nqe lus no yuav mus ntxhab rau peb tus Hmoob, thov zam txheej zam txim tus neeg zoo. Suav ntsoov 2022 no mus rau tom ntej, tsis qhia lub zauv xyoo rau nej. Cov Hmoob lwm hiam com viab ntxub ntxaug sau ntawv cem lwm tus thiab tawm huab cua los yog pob raj mab tuaj mus cem lwm leej lwm tus. Tsis hais yam twg, Hmoob yeej nyiam rhuav Hmoob, Hmoob yeej nyiam khib xeeb ntxub Hmoob. Yog muaj ib tug ua tau txawm tsis haum nws siab los nws yeej rhuav yeej ntxub. Muaj ib tug hais tau los ua tau zoo, Hmoob yeej ntxub ntxaug, txhub lub qhov ploj qhov tuag. Twb tsis paub hais tias tus txooj cag neeg, tus keeb cag neeg thiab tus cuav, tus plab mag yog tus twg. Nco meej meej hais tias koj mus tawm tsam rau tus keeb cag neeg ces koj yuav tau pom lub txim ntuj raws li koj txoj kev com viab. Yog koj mus thuam rau tus neeg plaub mag neeg cuav ces tsis luaj twg, ces koj txoj sia tseem khov kho. Hais li no xwb yeej paub lawm, neeg laus sib xws lawm, tsis tas yuav piav ntau ntau. Yog tsis nkag siab tej lus no ces ntxov tuag ntxov tau zoo tus neeg phem. Hais los txog 2022 no tom ntej, nej tsim tseg yog cov nraum ub los tsuj daim av Thaib muaj tseeb, ces nej suav ntsoov os, tshuav tsis ntev xyoo ntawd tod lawm. Cov neeg phem nyob thoob plaws txhua lub teb chaws ntuj muab xais siab lawm. ntuj muab ib lub voj hlua khi nws nplooj siab nplooj ntsws lub plawv hlab ntsha nrog mab nrog suav, nws tsis kam los txoog txoog rau pem hauv dej Naj Khoom na. Mas nej cim zoo zoo os, nej cov lwm hiam cov viab, nej yeej paub zoo, siab tsis ncaj plawv tsis tus no ntxub ntxaug Hmoob. Cim zoo zoo os, thaum twg Hmoob txoog zog rau hauv dej Naj Khoom txhij tag, tuam txhab mov hauv ntiaj teb xya lub teb chaws tuaj yug Hmoob. Nej cim tseg lawm, lub teb chaws Amelikas yuav sau se hnyav heev tshaj plaws na, nej Hmoob ua zog them. Lub teb chaws Fab Kis nej yuav pom qhov sau se li ntawd thiab na. Lub teb chaws Suav nej yuav raug tsim txom sau se hnyav tshaj na. Lub teb chaws Nyab Laj nej cov ntseeg Vajtswv los yog mus tshawj Yexus no, nej yuav pom txoj kev tus Nyab Laj tsim txom tuaj mus na. Lub teb chaws Nplog nej nquag nquag khawb qhov kub, nej yuav pom tus Suav liab, tus Nplog liab, tus Nyab Laj liab no. Nej cov nquag nquag ua qhev thiab nquag nquag ua nom yuav pom txim taws ntawm Nyab Laj thiab Suav liab, Nplog liab na. Nej cov nyob Thaib teb, nej ntshaw ua nom ua tswv kawm ntaub ntawv siab siab qhov muag qaug tag, mus nyob rau tsev hauj sam, tso me tub me nyuam mus tas txhua tus mus kawg noj khaws xyeem. Nej yuav pom los tus hauj sam yuav tsim nej fab ntsuj plig thiab tus vaj no tas txoj sia hnub twg nej Hmoob yuav pom ntshav meem mias lawm. Tsis tas li ntawd txhua txhua lub teb chaws lawm, nyob txhua txhua haiv neeg lawm, txoj kev tsab tsab ntse lwm hiam com viab rov taw tuam ntuj ntxeev haiv ntxo haiv ntxub ntxaug Hmoob thiab rhuav Hmoob cov nqa txuj qhia txuj es tsis tsa pob ntseg mloog ntxub ntxaug Hmoob cev tsoos, ntxub Hmoob, thuam Hmoob, rhuav Hmoob. Ceev faj os, thaum Hmoob txoog zog rau pem hauv dej Naj Khoom txhij tag mas nej cov no yog cov nyob txhua txhua lub teb chaws li kuv hais txhua txhua qhov chaw los yuav raug tsim txom hnyav thiab yuav yog thawj thawj tus luag lwm haiv neeg nqis tes tua nej thiab txov nej lom nej. Nco zoo nawb, tsam lwm hnub hais tias Hmoob lub puas dag lawm thiab Zab no lawm, tsam cov lus vwm no lam lo koj lub hauv pliaj txoj kev lwm hiam no, koj yuav liam thiab koj yuav vwm li no mus, koj yuav tuag rau mab Suav tes lawm. Cov txoj kev txawj txawj ntse no kawm luag tug, zaum luag ntaub rooj ntawv los thuam Hmoob thiab mus txoj kev ntseeg kev teev luag li los thuam Hmoob. Nej yog cov xub xub tuag, tsov rog ntuj tsis tau los mas nej twb tuag tag lawm cov siab phem lwm hiam no na. Vim hais tias ntuj yuav los ciav los lim ntau ntau yam ntau tsav nyob rau hauv no, hauv lub neej nej tus Hmoob roj ntsha, nej teev ntshav na. Vim nej plam tau txib txhiab xyoo 22 tiam tiam no mas nej com viab dhau lawm. Saum ub cob tsawg lub keeb los rau nej los nej muab ua rhuav puas tas, feeb ntaub ntawv los rau nej los nej tus khaws los khaws khaws muab pov tseg, tsis qhia rau Hmoob. Tus khaws tau los ntshai tsam Hmoob tua, muab zais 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 ntawv tuag neeg tuag. Tsis tas li, tus twg ib nyuag qhia Hmoob muab tua lawm, tus neeg tuag ntawv tuag lawm. Zaum no mas nej cov lwm hiam hu ua Hmoob nyob thoob plaws lub ntiaj teb daim npoo av txhua txhua koog av saum nplaim dej hiav txwv no mas nej tau raug luag lwm haiv neeg txov txhua txhua tus tua tag nrho. Mloog zoo, nqe ib, luag yuav lom koj rooj ntaub rooj ntawv. Nqe ob, luag tos kev ntaus. Nqe peb, luag muab riam muab phom koj mus tua Hmoob koj tsis mus luag tua koj. Nqe plaub, kom koj los rhuav Hmoob cem Hmoob ntxub Hmoob, koj tsis ua li luag hais luag muab koj hlais hlab pas. Tsis tas li, luag yuav muab nyiaj xiab koj kom koj mus txov Hmoob tus thawj neeg, koj txov tsis tau, luag yuav muab koj kis hlab pas ntxeev hnyuv. Tsis tas li, koj txawj ntse siab, koj txawj ntse ib yam li luag, luag yuav tso tshuaj rau koj qab txag lom koj tuag. Tsis tas li, luag yuav tso tshuaj rau ntawm cov zaub cov mov, luag ua zoo rau koj noj luag ntxias koj, koj noj 10 zaus muaj zaug luag lom koj tuag, tsis yog tuag tam sim. Noj ib pluag mov ntawd yam luv peb lub hlis rau peb lub xyoo, koj mam li tuag lawm. Koj tus phem lwm hiam ntxub ntxaug Hmoob os, cim zoo zoo os. Mas nco meej meej nawb. Tus Nyab Laj no cov tshuaj zoo tshaj plaws, tus Suav liab na, tshuaj zoo tshaj plaws los nej hauv qab txag lawm. Tsis tas li lawm, hais meej meej na. Cov tshuaj nyob hauv lub ntiaj teb no los neeg thiab tua neeg los tsis qhia leej twg lawm, nej cim tseg os. Yuav txov cov Hmoob lwm lwm hiam ntse phem phem rau Hmoob thiab ntxub ntxub Hmoob cov no xub tuag ntej os, thawj phaum os. Tsis txog Hmoob nqis tes, tsis txog Hmoob tua, Hmoob tua Hmoob tsis tau Hmoob na. Tus neeg zoo tsis kam tua tus neeg phem na. Mas zaum no ntuj xob mas luag lwm haiv neeg los tua Hmoob tus neeg phem no kom tuag tu noob, tsis pub los ciaj nyob rau daim npoo av npoo luaj, xub tuag ua ntej thaum uas tsov rog thiaj rhawv zeb ncho pa lawm. Hais meej meej os, mas tsov rog ntiaj teb ncho pa ciaj tshauv, cov pa pluas tshauv no ncho mus txij kiag qab huab dawb dawb thaum tshav ntuj tus tus no lawm. Hais meej meej os, mas nej yuav pom txiv tov txiv yam rau hauv daim npoo luaj npoo av no mas hais meej meej na, tseem tuag txom nyem tshaj thaum dej dag nyab ntiaj teb lawm. Yuav qhia tsis tau tas tas rau nej hais tias tom ntej yuav zoo npaum cas ntxiv txuas mus tsis qhia lawm. Vim qhia mas cov neeg phem lim hiam no yuav dim tus puav los muaj txoj sia mas yuav rov qab txov peb Hmoob tom ntej mas peb Hmoob sawv tsis ciaj neeg na. Mas yuav cia hais qhov phem thiab qhov tuag thiab qhov tsis zoo mloog no mas kom Hmoob ntxub mas Hmoob tsis ceev faj mas kev tuag los mas Hmoob cia li tos tuag no na. Nco zoo zoo, muaj peb lub qhov ntuj tuag. Nco zoo zoo, luag lwm haiv neeg txov Hmoob plaub nqe lus. Nco zoo zoo, yuav dim txoj sia tib nqe lus pem hauv dej Naj Hoos. Nco zoo zoo, Hmoob yuav nqa txuj los rau ntiaj teb no, yuav ntws txhua txhua lub teb chaws los sawv pem hauv dej Naj Hoos. Nco meej meej na. Tag nrho muaj 18 pab na, tab sis txog tom kawg mas muaj peb pab mas thiaj li tseeb na, mus ntsib tsis tseem rog lawm. Ho cov saub cuav mas nco meej meej na, 300 leej na. Hmoob cov saub sawv tshiab, tsis hais Neeb, tsis hais khawv koob, tsis hais kwv txhiaj, tsis hais lus taum, tsis hais raj ncas, tsis hais piav saub, tsis hais dab tsi txhua yam, 300 yam na, ntxoog vwm los na, los sawv pem hauv dej Naj Khoom na. Mas sawv daws mus, cov coob coob no tsis paub dab tsi mas yuav mus nrog cov saub cuav na, yuav tuag ib phaum nrog cov saub cuav no. Mas yuav muaj peb pab mas thiaj tseem na. Mas ceev faj na, kev tuag los tsiv tov tsiv yam na. Txoj kev 2022 no mus, txoj kev vij sub vij su vij npog rau mab rau suav rau daim npoo luaj npoo av rau tsiaj txhu rau neej rau dab rau kab ntsaum xyoob ntoo nroj tsuag tib si, mus dej nag huab cua lawm, yuav hloov tag nrho lawm. Mas yuav cia hu noob neej neeg nyob rau daim npoo luaj npoo av no txhua txhua txoog neeg los mus rau nej tus Hmoob vaub tsuab rau lwm haiv neeg tsis muaj vaj no, poob teb poob chaw tsis muaj vaj no, yuav tau nrog nej Hmoob tuag tag nrho ntuj los tua lawm. Yuav tso tus tim tswv qaum ntuj, yuav tso tus tim tswv qab thu hauv dej hiav txwv los ua mas suaj kaum zaum no tsis dim kiag. Tseev txawj ntse, tseev keej npaum twg yuav tau tuag, tsim tau hoob pob hoob tas, tuam hoob pob luaj li lub hauv roob los yuav tau tuag tag nrho. Txawm yog vaj yog nom yog tswv yog kev ntxeeg kev teev, hwj txwv kom nyo peb dag plaub dag los yuav tau tuag tag nrho. Tshwj kiag tus noj mov xya hnub mas nab zog mov mas tus no thiaj tsis tuag. Tus no ib sij mus rau ib lub teb chaws, ib sij mus rau ib lub teb chaws, ib sij pom tshwm ib lub teb chaws mas tus no thiaj tsis tuag. Ho yog tseem noj mov thiab niam txiv xya muaj me nyuam, tseem ua muaj me nyuam mam li muaj txoj sia kaw niam txiv mis nyob niam txiv plab los loj hlob. Tej kiab tej khw tej tsheb nkoj huab cua ya, tseem caij ya ib lub ntuj rau ib lub teb chaws, tau tuag tag nrho. Cim meej meej, 2022 no mus thoob plaws txhua lub teb chaws, txhua haiv neeg, cov nkoj cua ya nruab ntug saum huab dawb sab saud, thiab cov nkoj cua ya saum ib nta qab huab rau lub teb chaws me rau lub teb chaws me. Hauv qab thu hiav txwv muaj nkoj deg mus hauv nruab tiv, saum nplaim dej hiav txwv muaj nkoj deg mus saud. Hauv nruab tiv av, tho kev tsheb, tsheb khiav hauv. Saum npoo lub npoo av no tsheb khiav mas npau xi cuag kab npauj, neeg mas meem mias xwb. Tom ntej no mas tej no tsis pom tag lawm, tuag tag nrho, ntuj los tuag. Kuv tsis yog tus tua, kuv yog neeg yug. Kuv tua tsis tau, muab qog qhia rau Hmoob kom cov phem lim hiam no ntshai tuag. Tsis txhob hais tias lam thuam kuv txog caij tuag tuag tag nrho. Tsis yog hais lus ua si, tsis yog lam los qw los ua pab. Cov lus no tsis yog lus vwm, cov lus no tsis yog lus dag, cov lus no tsis yog lus zaj. Cov lus no yog Hmoob kom Hmoob tuag thoob ntuj tsis pub dim tus, tus zoo tus phem tau tuag tag nrho. Kuv muaj peev xwm piav tau li no kuv thiaj tsis tso ntsej muag tawm, kom tus neeg lim hiam sau ntawv tuaj cem kuv no tos tuag. Li no koj xwb koj yeej nkag siab thiab cov neeg siab phem yuav tsum ntshai ua mob tuag xwb. Txhob xav tias thuam tas es plab tsaus, thuam tas koj yuav tsaug zog, thaum ntuj los tuaj ces tuag meem mias xwb. Saib leej twg yuav cawm koj. Sib ntsib li no xwb, lwm zaus mam tham dua.